Bona tɛtɛ na bona yeye ndedi ndolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛtɛ múna na mudí musangi. Amen. Ónyólá jówɛ̌ lásu di malánga ó Mateyo mwá ɓá na mtóɓá mwembá mwánɛ́. Ndé bíáná di malánga e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ́ mún mwěŋgé mú ɗoŋgámɛ́nɛ́ kéŋgisɛ bisɔ́ di masésá wa aloba nɔmba inɛi. Di masésá wa aloba Yehova mukoledi. Di maɓolá wa masoma di masésá n'elɔŋgi. Alelulia, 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 amen. Angel yese sesaloba abato boleyamo. Abasangi te madoina sango akoti biso. Alelulia, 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 amen. Masoma na wa tete o nyola bonbunia na msemo ni yalango odinala Yesu Kristo. Amen. Mateyo mwaba na mtoba mwemba mulonde mwane otene tila bena na mo apo na bokwedi abomane babo bamakɔ iyo na mo akwalane Petro na ninkande losiwɛli nɔja epenyɛ na mba tɔŋgɛŋ pɔ́ na muníé. Amen. Bona tete na bona yeye. Yesu ata bene nyongi latamka na bokwedi ba yanalane Yesu waitanginya nde ombusa awapo abomana ba nde o iyo. Banjamo be o iyo setopon besembesa bokwedi. Babena batabuka msongi mwa musamba setopon onyola di dom na baba nde enokwala nde ende okwala onyola babena batamo bebebebe. Muna tete muna yeye. Ninkanya plan de kwalisane bisona. Kola iyo tochomola iyo oponda mka ine lambole na diwelepo. Yene be onyola na ngudi etiti. Nde ponda ewo onyola tindila mwasingeli nusi mapulena okane nusi mapulena na kane. Onyola nika. Obite na wangame okane. Mambo madingele owa masi mapula ne owa na okane. Ananema mambo. Kane na topo nyai omasengano biala bongo nika emongwana mongele mapepe mai tubawa o tete. Kane na dangwa yene be o tungango yete na lambole di mapulane owana ochomende iyo. Nyanjikem owa buso bongo ite na mama diba mamlolo komena mungwa wana oje penye osesele tolambo todiwo. Odiwengisana timbisɛlɛ ndé lambo na lambo tɛ́ di mapúlɛ́ jɛ́kɛ́ owa na osikánɛ́ ka lambo lí ndé ó tútɛlɛ wa ná ókánɛ sɔ́ na mbálɛ. Eɓánjá ó muká ndé dí mémbanɔ́ eɓɛ́yédásû dí nánɔ́ pɛ́ dí wɛlɛ́ ɓola mbóŋá kasu nyá Kristɛ. Mbɛ asú e sí ɓɔbísɛ́ bisɔ́. Na na wân pɛ́ níka nyɛ mbálɛ ná ó ɓɔɓɔlá asu ndé Kristo a mapémsɛnɔ́ ŋgínya áō, á namsɛ eyalá áō onyólá owá na mbá ódná lá tetɛ́m na nám dí msaŋgi. Amen. Na maɓolá wá masó má Yehova lóɓa lá luŋgɛ́, ónyólá nín póndá na ónyólá yén eyala. Timbísɛ́lɛ́ bisɔ́ ɓakanedi ɓá iwíyɛ́. Na ɓá ɓená ɓá sí mātimbeyɛ́ tǒmtǒm. Ɓola bisɔ́ á te. Na di ɓolanɛ ɓelóŋgísán ɓɛ́sɛ̄ ɓé ɗoŋgámɛ́n ɓolɛ́ na dí ɛlɛɛ́ ná mléma mbɛ́ pényá ó kwálisanɛ́ lá wǎ. Ná tɛ́ na súmɔ́mɛ́nɛ́ ényɛŋgɛnyɛ ónyólá jukɛ a lɔ́ŋgɔ́. Lóɓa lá ndedí, ombwéya mikúsa na ɓána ɓá nyué, ɓá ɓeó ɓé ɓóa, ɓá ɓéná ɓá mábóɛ́, ɓá ɓá mátakɛ́ njai, ombwéya ɓaɓɔ́. Yehova lóɓa lá luŋgɛ́, ombwéya ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ó ndámbia tɛ́, ombwéya mwembá mɔ́ŋgɔ́, ndáɓo áŋgɔ́ e ɓélá ɓɛ pɔ́n ná ndáɓo á muká ónyólá matúmbá mɛ́sɛ̄, timbánɛ́ túmbá lɔ́ŋgɔ́ ó muká ndé ó muká mwá iwíyɛ́. Ná mú wɛlɛ ó panyísɛ míndi na ekombo ó Kristo Yesu saŋgó. Amen.